Perkenalkan, nama saya Rizpa Aprilia Sari, NIM 01111811. Saya dari kelompok 4 Kloter D. Di sini saya akan menjelaskan mengenai lembar suami dikasih saya mengenai penyakit batuk. Selamat malam. Selamat malam. Silakan duduk. Ayo saya bantu, Mbak. Begini, Mbak, saya mau beli obat batuk. Soalnya sudah 1 minggu saya batuk nggak sembuh-sembuh. Oh, boleh saya tahu nama, alamat, dan umur tak, Mbak? Yoris, umur 28 tahun, alamat Tenggala. Berat badan tak berapa? 58. 58 di. Mbak, ini batuk tak? Batuk keluarkan dahak atau tidak? Oh tidak, batuk kering. Hanya kalau saya batuk itu sampai saya punya dada, terus kalau malam mengganggu sekali karena buat nggak bisa tidur. Jadi kalau kita tidak bisa tidur, kalau gatal tenggorokan tak, apa nih yang kita bikin, Mbak? Oh, biasanya kita hanya minum air hangat saja atau biasa air hangat dicampur dengan jeruk nipis. Kalau kita minum air hangat dengan air jeruk nipis, udah bereda juga tahu? Mereda sebentar, tapi lama-lama itu mulai lagi juga gatal. Gitu di. Iya. Mbak, kita punya alergi kah? Iya, saya ada alergi kalau makan kacang. Oh, biasa kalau kita makan kacang, dan timbul apa, Mbak? Biasa merah-merah, saya punya seluruh badan merah. Seluruh badan merah. Oh, iya. Mohon maaf, Mbak, kita punya penyakit lain. Kata dokter ada GERD. Oh, berarti kita sering sakit perut nih. Iya, biasa. Apa yang kita minumkan, Mbak, kalau dari dokter itu? Biasanya dokter kasihkan antasidaloin. Masih ada doa ini. Tunggu dulu, Mbak, di sampaikan dulu obatnya. Iya. Mbak, kita pernah mengonsumsi multivitamin atau jamu atau obat herbal? Tidak, saya tidak konsumsi jamu atau vitamin. Gitu di. Ya, Mbak, jadi ini obatnya Sanadol DMP dosis 10 ml. Jadi ini kan batuknya Mbak, ini batuk non produktif, jadi tidak mengeluarkan dahak, toh, Mbak. Jadi ini saya berikan obat antitusif untuk menekan batuknya. Jadi ini Sanadol DMP 10 ml. Jadi untuk aturan pakainya ini kita minum 4 kali 1, jadi 4 kali dalam 1 hari 2 sendok teh. Jadi kalau kita minum ini harus pakai sendok teh, jangan pakai sendok makan. Oke, Mbak? Ini ada efek sampingnya kan, Mbak? Kalau untuk beberapa pasien biasa ada menyebabkan mengantuk dengan kelelahan, gitu, Mbak. Oke, kalau gitu, Mbak. Makasih ya. Ya, silakan kita bayar di kasir, Mbak. Iya, makasih. Oke, makasih.